Asɛnta. Nyɛmimɛi, wɔkɛɛ Asɛnta. Asɛnta ee. Kɛ nyɛnu Asɛnta nɛkɛ, bɛ nyɛle nɔ here mɔ momo, oba ni tsɔɔ akɛ bo ofee etu oha mi. Ni wɔbɛ ŋmɛnɛ, wɔbaawo wɔhe ŋaa. Ni ŋaawoo akɛ ji gbalashihilɛ he ŋaawolɔ. Ni ale mi akɛ yei gba yei ashi nyɛ, ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ gbalashihilɛ mli, mɛi ni miitao abote mli kpaako kɛ nii, wɔbaana sanegbaa fioo. Ni wɔfeemɔ toi oha mi. Sane lɛ kɛkɛ ji akɛ, gbala yɔɔ nɛɛ, Naa Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo lɛ, emli nɔ ni ekɛshwɛɛɛ kwraa. Yehowa kɛ gbalashihilɛ shwɛɛɛ kwraa. Ejaakɛ ena akɛ gbalashihilɛ yɛ krɔŋŋ. Ni eto egbɛjianɔ jogbaŋŋ yɛ he. No esa ni adesai hu, wɔ hu wɔna gbalashihilɛ akɛ nɔ ko krɔŋŋ diɛŋtsɛ ni wɔkashwɛ. Enɛ hewɔ ebiɔ akɛ, dani obaabote gbalashihilɛ mli lɛ, esa ni klɛŋklɛŋ osɔɔ ohe jogbaŋŋ. Ona, obaasɔ ohe. Kɛ wɔbi akɛ mɛni ji hesaamɔ, hesaamɔ ji, obaakwɛ akɛ mɔ ni okɛbaabote gbalashihilɛ mli lɛ, is it for better or for worse? Nɔ ni okɛɔ yɛ sɔlemɔtsu mli akɛ for better or for worse lɛ, obaakwɛ akɛ nakai gbɔmɔ ani ohia mli oo, hɔmɔ mli oo, ninamɔ mli oo, obaanyɛ okɛ lɛ ahi shi lo? Agbɛnɛ okɛ mɔ baahi shi, ekolɛ oblanyo floŋŋ, oblanyo fɛfɛo, ni okɛ lɛ ahi shi. Kɛ efee lɛ, kɛ ohiŋmɛi aloo jwɛŋmɔ aya sɛɛ nɔ ko akɛ, hiɛ fɛfɛo nɛɛ ni mikwɛɔ daa gbi nɛɛ, kɛ eshɛ be ko ni hiɛ bɔi kuamɔ, ona, ani masumɔ lo? Fufɔ nɛɛ ni mamɔ shi ni mishwɛɔ he ni mitsui nyɔɔ mli nɛɛ, ani kɛ eshɛ be ko ni fufɔ nɛɛ, aye fufɔ nɛɛ ni fufɔ lɛ fee taba, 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 taflatsɛ tamɔ toolilɛi lɛ, ani mana he miishɛɛ lolo lo? Esa ni ojwɛŋ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ. Ona, kɛ ona fɛɛ ni okpa oyiŋ ni ona akɛ oo, mɛnɛ lɛ bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ, suɔmɔ ni mikɛsumɔɔ lɛ, etsakeŋ lɛ, yaa ohiɛ. Yaa ohiɛ. Shi dani obaamɔ enɛ shi hu kɛbatɔ shia mli lɛ, nyɛmi nuu, ebiɔ koni osɔ ohe jogbaŋŋ. Hesaamɔ yɛ shika shidaamɔ gbɛfaŋ. Ejaakɛ, tamɔ bɔ ni Adjei Klufɔ wiemɔ, ekɛɛ wa ŋo flo, enyiɛɛɛ kɔkɔɔkɔ. Kɛ okɛma shi, enyiɛɛɛ kɔkɔɔkɔ. Ni wɔ onukpa ko wɔkɛtsu nii yɛ GBC afii komɛi nɛ. Auntie Delia, Yehowa abo wɔ he kpakpa oo. Ewieɔ daa, ekɛɛ love without money is imperfect love. Shi love with money is divine love. Ni no mli ni oblayei ji wɔ ni mitsɔɔ akɛ, taflatsɛ, yiŋ flɛflɛtsɛmɛi ji wɔ, wɔsusuɔ akɛ kɛ akɛɛ love, ebɛ love pɛ. Shi ni wɔdara ni wɔna akɛ lɛɛlɛŋ, ni wɔbote gbalashihilɛ mli, ni wɔna akɛ lɛɛlɛŋ, gbala nɔ ni kaplɛ bɛ mli lɛ, afeɔ ahuntoo fioo. Ona, afeɔ ahuntoo ejaakɛ shi kɛ kaplɛ bɛ mli lɛ, eshɔ be ni kɛ gbekɛ bɛ hewalɛ, gbekɛbii a school fees kɛ nii kɛ nii, kɛkɛ eyafee tswa pia, yɛ tswa pia se. No hewɔ, esa ni okwɛ akɛ oshika shidaamɔ yɛ jogbaŋŋ. Obu ohe naa bɔ ni sa, ni kɛ okɛ mɔ ko bi lɛ bata shi, oha ni hɔmɔ aye lɛ. Kɛ ale nɔ ni aba nɔ ni bi ko aje mli, anyɛ ato bi lɛ he gbɛjianɔ jogbaŋŋ. Yoo. Jɛ no sɛɛ hu lɛ, bo yoo lɛ hu ni oyaa, bo hu esa ni okwɛ ohe jogbaŋŋ. Esa ni oto gbɛjianɔ ni ona mama bɔ ni sa. Gbɛ ni akɛ te akɛ trouser po miikpɛ bi. Shi hu esa ni bo yoo osɔ ohe jogbaŋŋ ni okwɛ akɛ shi, ani oyɛ okpata shi nibii kɛ nii kɛ nii lo. Awo ni obi yaa gbala, bo hu te otsɔse lɛ oha tɛŋŋ? Wɔkwɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ dani ate shi ni abote gbalashihilɛ mli. Akate shi ni akɛ he oyaiyeli yabote gbalashihilɛ mli. No lɛ, ebaatsɔ naagba. Ni eha ni gbala aŋɔ. Ejaakɛ gbala lɛ esa ni eŋɔ. Naa Nyɔŋmɔ fee gbala ni gbala aŋɔ. Ojogbaŋŋ, oyabote mli. Ni ekolɛ ohe ni aba ni nibii eyafee ojogbaŋŋ bɔ ni okpaa gbɛ. aloo oyana nibii komɛi, bei komɛi courtship time, nibii komɛi ni sa ni wɔna yɛ nuu lɛ he loo yoo lɛ he. Kɛji onyɛɛɛ, kɛkɛ kpoo kɛkɛ, ekɛ otsi ohe diŋŋ. Shi bei komɛi, wɔnaaa nɛkɛ nibii nɛɛ, ekomɛi ni akɛteɔ wɔ. Oyaboteɔ gbala mli dani ona akɛ, ei, nuu nɛɛ, nuu nɛɛ, nuu nɛɛ, nuu nɛɛ. Ei, POP nɔ ewu lɛ, kɛ mikɔ saa lɛ, kɛ mikɛ mifo kwraa diɛŋtsɛ, ei. Shi be ni okɛ lɛ nyiɛ mli lɛ, ekolɛ onaaa nakai POP lɛ. Ona ejaakɛ efee nɔ ni bo obaana, nɔ ni bo obaasumɔ. Ona, eko baakpa ko baana akɛ, ei, yoo nɛɛ asumɔɔ, efoɔ lilɛi nɛkɛ. Ao, maba yoo nɛɛ buuu mɔ nɛkɛ, ni ekɛya mamimɛi kɛ nyɛmimɛi anɔ kɛ nii. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ naagbai komɛi ni kɛji abote gbalashihilɛ ni akɛkpeɔ. Minyɛmi yoo, titri wɔyei lɛ, miiba nyɛnɔ dã. Nyɛle nɔ ko. Kɛji oyabote gbala mli, ni okɛ naagbai lɛ bɔi kpee lɛ, wo olilɛi manyoflɛ, kaawie. Gbalashihilɛ mli saji ni akɛkpaa shi, ni akɛkla laitsei anaa, efiteɔ nii moŋ. Gbala ko, gbala ko bɛ ni naagba bɛ mli. Kɛ naagba ate shi yɛ ogbala mli lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni osɔle yɛ he moŋ. Kɛ kakla laitsei anaa, ona onaanyo ni okɛɛ lɛ, ona mɛi ni okɛɛ lɛ, obɔ wekumɛi amaniɛ, obɔ asafoŋbii amaniɛ, ogbɔ owu ebulɛ nɔ. Kɛ fɛɛ nakai, okɛ gbɔ nuu lɛ ebulɛ nɔ. Miikpa fai. Gbala mli sane lɛ, nyɛhia pia mli. Anyɛɔ akwɛɔ yɛ pia mli nɔ. Tsu lɛ nyɛkã mli lɛ, wɔsaa tsu lɛ kɛ wɔsu nii lɛ, efeɔ naakpɛɛ nibii wuji pii. Wɔkwɛ ni wɔkɛ wɔsaa kɛ wɔsu nii asaa wɔgbalashihilɛ mli sane. Wɔkɛ kakla laitsei anaa. Akagba, naanyɛmɛi lɛ kaakɛɛ amɛ kwraa. Abaawo bo gbeshiŋaa ko, osɔfo lɛ komɛi hu. Gbeshiŋaa ni abaawo bo lɛ, ebaafee bo naakpɛɛ, no baafite ogbala lɛ aha bo. Take it to the Lord in prayer. Bɔ fɛɛ bɔ ni gbala mli naagba yɔɔ, nyɛmi, mikɛɛ, take it to the Lord in prayer. Yɛ onakutsei anaa. Fo oshwie Yehowa nɔ. Kɛɛmɔ lɛ akɛ Yehowa, jeee nɛkɛ mina lɛ, mina mlaŋkwɛ mibote mli. Shi agbɛnɛ mibote mli. Ni abaabi, abaabi, mina mibɔɔmɔ. Hewɔ ni mina mibɔɔmɔ lɛ, nibii ni mikɛkpeɔ nɛɛ, Yehowa, tsɔɔmɔ mi nɔ ni mafee. Miikɛɛ bo, kɛ okɛ Yehowa gba sane nɛkɛ, ekwɛ nyɛ, ekwɛ ŋmɛnɛ, ni ebaakwɛ wɔ kɛ wɔsɛɛ, Yehowa baabo osane lɛ toi eha bo. Agbɛnɛ, miiba wɔnyɛmimɛi hii anɔ, minyɛmimɛi hii, makɛɛ nyɛ nɔ ko. Yoo fɛɛ yoo lɛ, yoo kome ni. Mɔ ko baakɛɛ mi akɛ kpa nɔ ni oyɔɔ, srɔto yɛ mli lɛɛlɛŋ. Srɔto yɛ mli, subaŋ haa ni srɔto baa mli. Shi makɛɛ bo nɔ ko. Kɛji okɛɛ ekolɛ okɛ amele hi shi, ni amele leee ni hoomɔ, no hewɔ suɔmɔ gbo lɛ. Ona, ekolɛ okɛ omusuŋshɔ, amele leee ni hoomɔ, no hewɔ suɔmɔ ni osumɔɔ lɛ, suɔmɔ nɔ gbo. No hewɔ oshi amele, no awo mɔ ko, ekolɛ kɛ awo mɔ pɛ, obaana akɛ shi nɔ ko yɛ ni amele feɔ, ni mɔ nyɛɛɛ afee. Ekolɛ yɛ saa mli, amele yɛ ojogbaŋŋ, ehɔɔ tsui nyɔɔŋ mli yɛ saa mli. Shi obaawo, ekolɛ Naa Dede, Naa Dede baaho nii srɔtoi, nii srɔtoi, srɔtoi abo ni obaaye. Shi kɛ ashɛ saa mli, kɛkɛ taflatsɛ etsɔ gbonte ewo bo. Ni miikɛɛ bo, nɛkɛ nibii enyɔ nɛɛ, kɛji eyafee pɔtɛɛ gbala mli, ehaaa gbala ŋɔɔ. Ejaakɛ abu abɛ ko akɛ atsɛɔ nuu emusuŋ kɛyaa etsui he, ni tsɔɔ akɛ bɔ ni obaaha lɛ nii oha, services ni okɛbaaha nuu, kɛ nii kɛ nii lɛ, obaanyɛ otsɔ no nɔ, koni oshɛ etsui he pɔtɛɛ. Ona, ni agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ hu lɛ, kɛji onyɛɛɛ oyabɔ mɔdɛŋ tsɔ hu yɛ saa mli lɛ, lɛ hu gbala enyɛɛɛ eye emuu lɛ. Esa ni wɔna anɔkwale lɛ bɔ ni eyɔɔ, ni wɔkɔ lɛ nakai. Shi mɛni miifee, ni mɛni hu feee nɔ ko kroko, no hewɔ ona akɛ shi nɔ ni okɛ amele nyɛɛɛ afee lɛ, okɛ amɔkɔ baahi shi. Ni amɔkɔ baafee nɔ ni amele nyɛɛɛ afee lɛ. Shi nɔ ko ni amele feɔ lɛ jogbaŋŋ, amɔkɔ enyɛɛɛ efee. Anyɛmimɛi, nɔ kɛkɛ ni makɛɛ nyɛ, kuku nɛɛ pɛ mikɛba. Ni obaana akɛ fɛɛ kɛ hii komɛi kɛkɛ akɛmiikla laitsei anaa. Ayaa nɔ po akɛ, akɛɔ girlfriends, akɛ hemɛi, akɛ shi ona ŋa lɛ nana. Kɛ mitsi lɛ tsi, kɛ ekomɛi babaoo ni misumɔɔɔ mawie yɛ biɛ nɛɛ. Shi gbalashihilɛ mli sane lɛ, Mikɛɛ sɛɛtsu lɛ mli akwɛɔ yɛ. Akɛ klalai tse anaa. Kɛ okɛ klalai tse anaa lɛ, akɛ jara ni yɔɔ ofɔ baahe, baafee bo naakpɛɛ. Obaawie wiemɔ ko, ni obaanu yɛ he ko, ni obaafo. Yɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, obi atsɛ ni oo. No hewɔ makpa fai, mɔ fɛɛ mɔ amɔ eblɔblɔ mli, ni ekɛtee he ko diŋŋ, ejaakɛ he ko, he ko, he ko, he ko ejɔko. Jeee gbalafitemɔ ji answer, dabi, gbalafitemɔ jeee no ji answer. Nyɛbɔa mɔdɛŋ kɛ efite lɛ, nyɛmia nyɛhiɛ nyɛsaa. Daa nɛɛ miwie akɛ gbala diɛŋtsɛ asɔle aha gbala. Gbala shihilɛ itself lɛ, ayaa ni akutsei anaa, ni awoɔ nɔ kɛbaa Yehowa hiɛ, ni asɔle aha gbala. Ni Yehowa lɛ mɔ ni eto gbala shihilɛ ni ekɛshwɛ, ekwɛɔ ni etsuɔ nii, ehe nii pɛpɛɛpɛ. Yehowa aye abua wɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ale etɛ naa, bɔ ni afee ni enyɛ egba egbala jogbaŋŋ. Asɛnta.